Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi. Sairiang salam jo sambah, salam lalu sambah kumbali. Dunsanak Minang Mustika Jaya nan ambo cintoi, basobok kito di video kali ko. Semoga dunsanak ambo nan ambo cintoi selalu barado dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Dalam video kali ko, dunsanak Minang Mustika Jaya kasadonyo, kito akan mancubo mandangakan ceramah dari Muhammad Arif Tuanku Bandaro Sati, di mano baliau adalah tuanku nan terkenal dari nagari Pariaman, di mano dalam ceramah kali ko baliau mangangkek soal sumbayang atau solat. Solat yang marupokan tiang dari agamo. Jadi, urang nan mangarajokan solat alah manjalankan limo rukun Islam nan ado. Samantaro yang indak mangarajokan solat, tantu sajo indak mangarajokan atau indak mandirikan rukun Islam nan limo. Jadi, kito terkadang acok malalaikan sumbayang atau solat ko, padahal kito tahu basonyo, partamo, solat marupokan tiang agamo, runtuah jo tiang barati maruntuahkan agamo. Samantaro kito dari sisi solidaritas persaudaraan Islam sajo, acok tabao emosi karano persaudaraan sasamo muslim yang direcehkan atau diremehkan, karano maraso saudara Islam, namun terkadang kito sandiri acok malalaikan solat kito, yang mano marupokan maruntuahkan agamo kito sandiri. Ditambah lagi, solat atau sumbayang marupokan amal yang partamo akan dihisab nanti di yaumil akhir. Baiaklah dunsanak kasadonyo, mari kito dangakan ceramah Minang babahaso Piaman dari Buya Muhammad Arif Tuanku Bandaro Sati mengenai urang yang mandirikan solat, barati alah manjalankan rukun Islam nan limo. Mari kito dangakan dunsanak Minang Mustika Jaya nan tacinto, supayo labiah jaleh bagi kito. Dalam sumbayang, Nabi mangatokan bisa urang tu baagamo bilo sumbayang, bisa lo dikecekan urang tu ndak baagamo bilo indak sumbayang. Ah, kito buktian, iyo ndak badiri kalimo-limo dalam sumbayang. Nan partamo sakali, rukun Islam lai takana dek awak tadi, asyhadu an la ilaha, asyhadu anna Muhammadar. Ado tabuek dalam sumbayang tu? Oi urang, ado tabuek tu dalam sumbayang? Lai tasabuik? Lai tabaco? Bilo? Hari Satu bilo? Manga hari Satu? Hari Satu bisuak tu. Kama jawab ka hari Satu, eh? Oh, barang jawab, eh. Sia nan manjawab hari Satu tu? Uni, eh. Caniang tadi tu. Bismillah. Ah, induak-induak dunsanak, ande-ande, apak-apak, imam katik yang berhormati, cubo kito praktikan. Sainggo nan ma nan indak amuah sumbayang tu, kalau tahu model ko kaji e, sumbayang e. Kalau tingga sumbayang, tingga kalimo-limo e. Hancur kalimo-limo e. Cubo tonggak surau ko, cubolah runtuah tonggak di tangah ko. Habih sadolah ko. Turun sadolah ko. Ah, lah terbukti tu ah. Nan dibuek lah sumbayang, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar. Lai manggarik tangan awak. Jan macok nan manggarik nak. Paniang lo urang mancaliak dah. Awak tu di Makkah dulu yo banyak. Ado nan kancang je tadi. Awak ka ditangkok tangannyo beko, inyo antah sia-sia paja. Kancang. Ah, dicaliak elok tu. Manggarik tangannyo agak ulek, ah, dicaliak elok tangannyo tu. Ha. Di awak di Ulakan, di Padang Pariaman, guru awak maajan indak manggarik acok doh. Salah manggarik acok tu, ndak salah doh. Kaji ado lo dia, baa mangko acok nan garik tu ngko? Karano hatinyo mangana Allah kancang lo mode tu gariknyo. Di awak di Satariah, awak di Ulakan ko, di Padang Pariaman ko, gariknyo sakalinyo, asyhadu an la ilaha. Tapi bamakna tigo balipek, duo basatuan. Ha, ko Buya manyampaikan dulu ko. Buya Ungku Kali. Ah, kaji Buya, nan partamo nan dilipek tubuah nan kasa. Lai awak batubuah? Nan kaduo tubuah nan aluih nyawa, lai banyawa? Nan katigo sipaik auih jo lapa, ngilu jo paniang, lai ado awak basipaik? Sudah tu tingga Allah, Zaik, Muhammad, si pulangan sipaik kapado Zaik. Caro e, ah, tu Nabi ek dulu. Ndak bisa didanga-danga di Facebook tu doh. Oh, Muhammad Arif share langsung, ndak ka pernah ke dibaco tu doh. Dalam share langsung tadanga kaji tarikaik, tasawuf, keputusan, ndak ada. Cuma manyuruhan ado. Manyuruhan urang mangaji ado tu. Kalau basabuik pangka tu, ah, caro e, jauah baturuik ampia. Awak nyaksikan ungku dalam Facebook kaji tarikaik, tapi singgongannya, singgung manyuruah awak biaik, singgung manyuruah awak pulang kampuang mancari guru. Lah sudah rumah duo tingkek di Jakarta ko. Lah di Medan, di Pakanbaru, di Dumai, di Karawang, di Bekasi, di Jambi. Ado je sadoe urang Minang inan tu nyo, urang Piaman. Kok ndak pai, picayolah ka Bekasi ndak sambuah ko. Pai ka Tanah Abang, Tanah Ajo, ado sinan. Ha. Iyo, banyak situ. Ha. Mukasuik engko, alah sudah umah, lah bali oto mewah, alah baumah gai ciek lai gai. Urang bini e ciek lai. Urang. Tapi ado we nan lupo. Atu, kecek Buya di siko, nan sapinjik, nan disimpan di dalam. Ah, nan disimpan sapinjik tu, Ngku, hubungan awak dengan la ilaha. Dek gara-gara iko ndak batanyoan ka guru, pai mangantau, tibo di rantau, picayo lo, Tuhan tingga di ateh langik. Tuhan tingga di ateh langik, dalil Quran, "Summastawa alal arsy." Tuhan tu beristawa, barangah, manyunjua ateh langik je. Lah banyak ayat Tuhan dilangga tu, "Laisa kamitslihi syai'un," lah dilangga. "Nahnu aqrabu ilaihi min hablil," lah dilangga. "Wa iza sa'alaka ibadi qarib," lah dilangga. Tuhan ateh langik tingga sajauah tu. Auih yang gaek tu sia mantan aia kateh. Iyo, kalau cukup batampai tu butuh sesuatu. Ha, di awak, dek lai di kampuang, lai basobok jo guru tiok minggu, picayo lo awak Tuhan tingga di ateh langik. Tapi Tuhan ado di ateh langik? Ah, tu, ado. Tapi sinan tingga. Di bumi ko ado Allah, siko Allah tingga. Di Jakarta ado Allah, di Jakarta tu Allah tingga. Baa ko maliputi sakanang alam, mamanuahi sakanang nunggu. Di mana saja berada anak-anak Minang, kalau pulang kampuang cari guru, cari ungku. Ande takato lo pulang anak ande dalam oto Pajero tu, suruah manamui ungku kanun gitu nah. Suruah. Oto ang lah nampak rancak den yuang. Bini ang gai lah rancak pado nan dulu nampak den ko mah. Sabalun urang baliak, pailah ka tampek buya dulu nak. Beko urang mati. Cek awak ndak ka mati anak awak tu? Anak awak nan kayo tu cek awak ndak ka mati? Mati. Bini nan rancak tu cek awak ndak ka mati? Nan si Desi tu mati. Si Dewi mati. Si Luna mati. Si Loni mati. Awak sado lah, eh? Oh, lampia bantuak e mah. Kullu nafsin zaikatul. Ah, ulang pokok liak kaji tadi. Jan lupo awak. Ah, tatangko, urang nan sumbayang terlaksana rukun Islam kalimo e dalam sumbayang. Arti kato matematika e, kalau nyo sumbayang, tabuek kalimo rukun Islam. Kalau nyo ndak sumbayang, tingga kalimo e. Itulah makna Tungku, maka walhasil, mangko jan cubo-cubo tinggaan sumbayang. Di awak manyunjuak angko, manggarik di asyhadu an la ilaha. Di ma digarik angko? Di mana kalimah tu kan panjang tu, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar. Itu dibagi Buya siko ampek. La kalimah syariaik, ilaha kalimah tarikaik, illa kalimah hakikaik, Allah kalimah makna ko, la kalimah syariaik tubuah pado kito af'al di Allah Ta'ala. Ha, sampai jo guru kito taruih tu, mak. Tibo di hakikaik, illa, nan dihakikaikkan situ apa? Ha, di hakikaik tu lagi. Asyhadu an la ilaha illallah. Ndak paralu dicaliak lu tu dah. Asyhadu an la ilaha illallah. Batin. Apo den deh ko? Apo? Awak mato diliek. Iyo, andai batilakuang, kadang garik tilakuang tu ancak lo nampak andai. Kalau acok garik e, tu beko awak batilakuang model ko. Ah, tu acok model ko, atahiyatul. Ah, dilapia dek kuciang. Nampak dek kuciang, cek ko mancit. Ih. Putuih tangan deh. Nah, kaji awak bukan maindaan urang nan acok garik e. Urang nan acok garik itu batua lo. Ah, awak nan ngaji ko ndak buliah nan di awak nan batua doh. Batua lo tu mah, Tuangku. Pi di awak ndak ratu caro e doh. Sakali gariknyo, tapi manggarik itu basatuan ampu ko ka. Wakatu manunjuak tu lah satu e tu. Wakatu manunjuak tu lah mode ko e. Ndak mode ko lah, ko manembak namo e ko. Ko Ferdy Sambo ko. Manembak Joshua. Ayo tu Ferdy Sambo tu. Ado nan badunsanak jo Ferdy Sambo ni ko nak? Ah, indak. Andai bantuak tantu lo dendeh bantuak. Ambo deh rajin-rajin mancaliak berita je tu, baa pulo lai. Ha, ndak manembak ko lah. Ko ganjia lo, dulu tu nan tagang je tangan e. Ha, sumbayang atahiyatul mubarak. Ah, baa manggarik, payah manggarik ni. Tapi kalau mode ko lasuang je, asyhadu an la ilaha illallah. Baa malipek engko, ko nak cari guru e. Baa malipek tubuah, tubuah e. Baa malipek tubuah, baa malipek nyawa, baa malipek sipaik, malipek ko maninggan e. Ah, tu ni ndak buliah dibaco. Kalau dibaco tu ndak tamakan di utak paja tu doh. Sabab nyo lah mangaji lai. Dikecek ni ungku sasek, dikecek ni kaji ulaan sasek. Padahal ninyo nan tele. Ha. Oh, ah. Kalau nan rancak sabana e, sahabat, ini bukan masuk rukun dan sunnah sumbayang, ndak ado masuk rukun. Ini mubah-mubah saja. Nan sarancak e, samo luruih tunjuak jo lutuang. Kalau paja ko tangan agak panjang tu taulu e. Lutuang e siko, nyo manunjuak mano ka. Bata sumbayang. Bata sumbayang deh, ko ndak bata doh. Cuma ndak kan. Ajan tasuruik lah. Siang doang. Nah, itu adalah ilmu hikmah. Itu kebijaksanaan urang tuo-tuo dulu. Samo jo awak, oh, lalok mati, mangajimpuang mati, induak. Apa lagi? Lah, lah, liak. Jadi, ndak manunjuak pun tak apa-apa. Awak ndak ado bakaji doh, ko ndak ado mangaji tarekat, ndak ado tu kau nunjuak, nunjuak lo, anang tunjuak. Nah, awak tunjuak apo? Ndak ado doh urang manunjuak, den manunjuak lo, den. Ah, tu kan samo jo indak je tu. Urang ditunjuak urang lain tantu tu urang. Sia tunjuak urang, urang rumah den. Ko adiak den, ko kamanakan den, ko ipa den. Ah, sia den, ado jalah aja nunjuak lo ang. Entah ai kajo namo itu. Nah, ado nunjuak lo, eh. Andai bako bangih ke ambo. Awak ko nyo caliak tadi, ah. Ibo andai caliak ambo. Iyolah, lamo lo dak baco kaji tu mah. Jadi, asyhadu alla ilaha illallah. Di illa tu digarian, tapi basarato hati, nan dihakikatkan wujud Allah yang ado. Caro maadoan wujud Allah tu, tu nan bakaji jo Buya. Itu nan dicari dek awak tiok minggu kamari deh. Pailah ka Pakanbaru, pailah ka Medan, pailah ka Jakarta, tapi nan hari Jumaik pulang. Boyo, ado jamaah ko. Awak paramisi ko, awak pai ka Ulaan 40, pailah. Pi hari Kamih pulang. Sabab wirik hari Kamih. Ading ko, pailah. Banyak pitih, bah. Sia ndak bisa diaragoan jo pitih, kaji. Ndak bisa, kan? Ndak tiok cacah sakali saminggu, cak den. Tiok cacah ka cak, tiok cacah ka mano, pulang. Tiok minggu tu, tiok cacah dia. Asiang-asiang je dia. Asiang dia, awak asiang lo dia. Astagfirullah. Induak dunsanak, mandeh-mandeh, induak-induak ambo, apak-apak yang ambo hormati. Iko kaji guru kito. Guru tu dari guru liau. Guru tu dari guru lo. Gurunya dan gurunya sampai kapado gurunya. Nah, jadi, kalau awak lai ado kaji, di manunjuak tu ado ilmu dek awak. Ndak mancucudik, ndak katantuan je dah. Anu sakali, paja bakawan akrab bana, nan paja ko yo bana lah kancang tangan eh. Dapek dek ko di tangan dek awak ang, di pacian eh. Lah, ciek. Nan kaduo lai, rukun Islam nan partamo tadi, asyhadu an la ilaha illallah, lai tabuek dalam sumbayang. Nan kaduo rukun Islam tu sumbayang limo kali sahari. Awak kalau sumbayang bara kali samalam? Lai limo? Andai ba kok duo? Ciek pagi, ciek malam. Awak kumpuanyo ko nan siang hari, awak sumbayang je. Sakali, awak kecekan ka Tuhan. Tuhan tu kan ndak pakak dek ungku doh mah. Awak sadang sibuk ni Tuhan, nak sumbayang siang iko sakali kini je awak bueknyo. Sambia makan tangah hari. Sambia makan tangah hari, sumbayang je, basambia lo tu. Anu sumbayang malam agak tu lo. Awak sakali lo je Tuhan. Tahu Tuhan mau tahu nyo mau nasib ambo. Ambo sadang payah kini. Ambo ka minantu gai. Ko iyo baa ka baa ko Tuhan nan awak yo sakali siang sakali malam ajo sumbayangnyo. Tu agak cek Tuhan, bueklah ko tikau lah. Agak tu cek Tuhan. Antiang nak awak tu. Nah, lai limo kali sayo samalam babuek, eh? Barati tabuek lo rukun Islam nan kaduo dalam sumbayang tu mande. Lai picayo awak ko? Awak lo dipagalakan, eh. Lah duo ko. Di nan sumbayang limo samalam ko nan isi kaji kini ko. Wah, batanyo ko ngku, baa ko limo kali nan ko, ko ciek pagi, ciek malam je, baa? Buliah. Ndak sumbayang je buliah je nyo, awak malai ko banti, sumbayang bantilah. Pi awak ndak tahu kenapo limo kali nah. Oh, mangko kalimo tu di ungku, manggih kalimo lo uweh di ungku tu. Duyan limo lo, tu jawab tantaha namonyo. Isi apa? Baa mangko subuah, luhua, asa, magarib, isya ko, isi sumbayang ko zikrullah. Bagai isi sumbayang ampek nah, iman, Islam, tauhid, makrifatullah. Iman, Islam, tauhid, dan makrifat tu kan mangana Allah. Makrifat tu, arafat tu ti mangana. Jadi, baa mangko limo kali subuah sumbayang. Lagak ka lupo lo, beko luhua jam 12 ko lah, sakian lajak lamo. Dek lamo jarak eh, diadoan sumbayang sunaik duha jam 9. Lai pernah awak sumbayang duha? Wadduha wallaili iza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, walal akhiratu khairul laka minal ula. Ula tu ndak ula sipatin dulu tu. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, alam yajidka yatimam awa, wa wajadaka lam fahada, wa wajadaka ailan faghna, fa ammal yatima fala taqhar, wa amma sa'ila fala, wa amma bi ni'mati rabbika. Tu dek lamo jarak eh, diagiah Tuhan sumbayang sunaik antaro eh. Isya jo subuah jauah lo ngko. Diagiah lo di sinan sumbayang sunaik tahajud. Iyo doh? Lai ado awak babuek doh? Ini rahasianya. Urang yang mendirikan solat itu urang yang beragama. Lah bara tabuek dalam sumbayang? Nan partamo sahadaik. Nan kaduo sumbayang lai tabuek? Lai mau awak sumbayang mah. Nan katigo rukun Islam apo? Berpuasa. Lai awak puaso sadang sumbayang? Sia nan indak puaso sadang sumbayang tu tunjuak tangan. Ado kacang goreng saketek ka lamari mo tasangkuik siko ciek ah. Ah, lidah ko kan jahek. Allahu Akbar. Kaingkin jo pangana. Iyo, ndeh? Ah, kalua ciek. Kacang goreng lah tigo hari tu lah sadang elok raso itu. Iyo bana lah harun bana randang itu. Lah tigo hari tak tigo. Pasti tando harum ado. Kalua lah di duel. Apo indak? Ah, indak, indak lah santiang waktu. Ah, kacang goreng tadi kalua. Buliah dimakan. Awak sadang sumbayang, tu kalua kacang goreng, dek kacang goreng nyo harun. Ah. Ah, tu didaguik je ado tu. Kok ka dimakan juo kalua nan luatan siko. Ah, sudah. Assalamualaikum warahmatullahi. Ah, biak akal ya. Yo kok ka makan juo ye. Kok ka makan juo. Tapi kok ndak ka makan doh, campak je lah. Batal sumbayang, artinyo kito puaso. Labiah parah lo puaso, puaso Ramadan lai. Ndak makan jo tahan doh, ndak minum jo tahan doh. Sagalo alah, eh. Kalau sadang puaso, awak diimbau urang lai bunyi, wak. Di ma ni? Ko pasa, apo kamba? Kalau awak sadang puaso. Tapi kalau sadang sumbayang, puaso awak bisa diimbau? Manga urang maimbau, malaikat mauik je maimbau, tu ancua lai dah. Malaikat mauik tibo sadang sumbayang, oh, cabuik lah, nyo yo itu. Ndak ado jauah. Iyo, malaikat mauik lah pernah sobok dalam sakolah, eh? Alun. Pingin awak basobok? Iyo. Ingin awak sobok malaikat mauik? Indak. Ah, takuik ado lah. Jo umi-umi takuik indak. Lah, ulang liak. Lah bara tu, Tuanku, sahadaik tabuek dalam sumbayang. Sumbayang tabuek dalam sumbayang. Puaso tabuek lo dalam sumbayang. Nan kaampek lai, apo? Zakaik. Lai bazakaik dalam sumbayang? Ndak tahu urang ndak? Zakaik tu makna mangangko mansucikan, mambarasiahkan, mambuangkan nan indak barasiah, kotor. Lai awak buangan najis? Lai awak nawaitul istinja, ah? Lai nawaitu rafal hadasi? Itu makna berzakat dalam sumbayang. Ndak sah sumbayang kalau ndak dibuangan sagalo nan buruak. Barasiahkan jiwa, barasiahkan hati, barasiahkan tubuah, barasiah tampaik, barasiah pakaian, barasiah hati, barasiah hadas kecil, barasiah hadas besar, baru buliah sumbayang. Jangan cubo sumbayang lapiak ndak barasiah. Anak sudah tacirik tigo kali sinan, bapuih-apuih nyo sabuiknyo. Eh, sabuik apuih. Iyo, babaun senek tu dah, ado ciek anak awaknyo mah. Aduh, kok mano santiang, eh, ciek anak awaknyo ko mangan, ah, itu. Ndak baa doh, kalau lu tu, ndak sudah tacirik, manga cebok nah, cilamo je. Iyo, ndak baa doh, nyo ndak do bernajis. Kalau tiok juo aia, tiok cebok je, tiok nyo itu takantuik je, bilo ka sudah, bak, capek lah, awak lu kalua lah ya. Tiok sumbayang, tiok tacirik. Nah, jadi kalau cebok tu ndeh, bilo nyo buang air kecil, bilo nyo buang air besar, wajib nawaitul istinja minal ghaiti wal bauli. Pi kalau ndak ado sinan tacirik nan sumbayang, tu apo nan basuah? Habih nan pangguih awak jadi basuah taruih, ya. Iyo, mukasuik di mandai tu mandai. Mukasuik mungkin nyo ndak ado bernajis. Nyo ndak ado sudah buang air gadang. Ndak ado sudah buang air kecil. Mati dalam barasiah palepasannyo baru. Ndak baa doh. Lan deh. Ade. Iyo, nan basuci tu urang sudah buang aia kecil, sudah buang aia besar. Kalau tiok manjawek aia awak ka sungai tu, malah kamu ka sungai taruih je awak. Sudah sungai sawah, sungai tu mari, sungai tu liak. Ah, tacirik lo nek senek. Iyo, tapi lambau Jawo den, bana barati ko bangih lo den ka sungai. Kalau ndak ado najis, apo nan ka disucian? Lah jalas. Lah jalai. Tapi kalau sudah buang ka sungai, buang aia kecil, baul dan gaid, kalau sudah mado, ayo wajib. Lakak sudah lai. Oke, dunsanak ambo yang menghormati. Ko awak sudah makan sate ko. Ah. Makan sate ndak najis tu doh, bantuak e ko. Awak sudah makan sate wajib basuci ndak? Awak sudah kantuik, engkau takantuik juo ndak wajib suci. Kecuali kantuik tu mambaok kuah sate sakenek. Ha, tu iyo tu. Tapi, masak alia baa raso e ko. Ha, tu iyo wajib tu. Sadang makan sate, ndak baa doh. Sate tu barasiah tu nyo. Janiah tu nyo tu. Halal, lamak, kebanggaan masakan Piaman. Banyak sate nak di ma-ma, sate Piaman. Kalau paling lamak. Di Medan, di Pekanbaru, di Binjai, di Jakarta, di Malaysia, macam liak. Ah, sate Piaman ko lamak. Sate Padang den deh, pulo sate Piaman. Manga jauah nak ka Padang lah, lah. Lah, terakhir lai, wah, waktu kito lah habis. Ah, alun ajo den deh ko. Awak lah jari. Alun deh. Lah jaleh den deh. Kalau engkau, awak ndak ado ka sungai, ndak ado taciri doh. Buliah awak basuci, buliah. Kalau was-was ati awak, ya, antah kalau lamo na jak pagi, alah batampieh lah, sagalo macam. Awak lah no. Kalau paluah ko, paluah ndak baa. Ngode katiak, oh, paluah lah basah. Ah, tu ndak najis. Keringat itu tidak tergolong najis, boleh dibawa solat. Nah, berarti zakat dalam sumbayang lah mambarasiahkan hadas dan terakhir, rukun Islam itu adalah naik haji ke lai wak naik haji dalam sumbayang. Apo haji dalam sumbayang ko? Haji tu bagi yang mampu, mahadok kiblat, mustaqbalal kiblat, menghadap kiblat bagi yang kama kiblat rumah awak, ingkin apo ka ingkin? Ah, lai ingkin. Cubo ko ingkin rumah awak. Ah, berarti induak dunsanak ambo di mana saja anda berada, siapo nan sumbayang, terlaksana rukun Islam ko kalimo-limo dinyo. Sia nan indak sumbayang, mangko abih rukun Islam kalimo-limo dinyo. Jan diajak-ajak jo, baiyo lai. Katie je lah. Baa ndak diimbo-imbo awak dek si anu tu lai, ajo dek ndak sumbayang. Urang ndak sumbayang ko ndak barasiah. Urang ndak sumbayang ko urang pasiak. Urang pasiak ko ndak buliah jadi saksi, ndak buliah kecek didanga. Kalau paralu pandapek e jan dibuek lah, padia e lah, eh. Nyo kan laki wak, kodek laki wak je lah. Kau baa kini ndak ko anu-anu den lai, karano dek wak ajo ndak sumbayang. Urang ndak sumbayang ko dek ajo ndak, kecek Abdul Somad manuruik hadis Rasulullah, sia nan lalok dengan urang ndak solat, samo lalok jo babi dek ajo mah. Awak lah talonsong lalok jo babi salamo ko jo. Lai baa dek ajo tu. Ah, kok galak jo nyo, ajo ndak ado kapalo baja tu. Dan walaupun ndak sumbayang, dan di kau kan lai baganak je kau dek den je mah, kecek, eh. Ancak lo jawab eh, dia. Nah, banyak anak, eh, kau den je. Banyak lai anak den, anak kau pado urang nan sumbayang tu je. Nu nan sumbayang nah tigo anak je. Oh, den nan sumbayang lah 17 anak den di kau. Jawab, oh iyo tu, jawab babi banyak lo anak, eh. 13. Angko sial 13 je awak, angko 13 tu angko nan paliang kiramaik dek awak tu. Ado urang lain ndak, angko sial, sabab babi tu susu e sapuluah, 12. Anak e 13, anak ciek iko kama pi manyusu e. Ah, tu mako sial dek urang-urang tu. Ado awak nan 13 tu ancak dek awak tu. Nan ganjia-ganjia tu ancak dek awak. Rukun sumbayang awak yo 13? Lah, kini kito simpulkan. Artinya, hadis Rasulullah, "Man aqamaha faqad aqamad din, wa man tarakaha faqad adamad din," adalah orang yang salat terlaksana rukun Islam kalimo-limo e. Urang nan indak sumbayang, barati abih rukun Islam e kalimo-limo e. Jelas? Mako tingga kaji awak lai maisi sumbayang. Supayo sanang tu bisa sumbayang tu mambaok ketenangan batin, sajuak. Salamo ko awak bakirinan awak lai sanang ati awak. Bado lamo sanang lai, sanang laki mati deh. Sabanta nyende, wakatu manimo 2 juta, iyo ka pai amak ziarah ka Aceh samo Buya Sako, iyo. Ah, ko pitih 2 juta mak ongkoi, wakina tu lanjua mak motoi, ongkoi motoi, sudah motoi. Ka sanang ati kan? Tapi sabanta wakatu manimo itu, barati indak abadi. Manyabik padi, masak padi awak, dapek padi 800 sukek, lai sanang ati? Sawakatu sudah manyabik, panen tambah udang awak, lai sanang ati? Wakatu sudah panen. Tapi kalau jo Allah, sanang hati salamo-lamo e. Ma Allah, sarato Allah. Baa caro e mangko awak sarato Allah ngko? Ah, itulah nan dicari beko. Itu nan didanga kaji dek guru awak. Sebatas kito lai yakin ka guru, sebatas itulah kito mandapekkan barakaik guru. Sebatas kito ndak yakin ka guru, mako kaji kito akan hilang lanyap. Banyak urang nan ndak mau ngaji, adalah mangaji dulu. Jo ungku anu, ungku anu, ungku anu, lah iyo ungku anu tadi, ungku anu lah anu. Adalah anu dulu mau sakali anu, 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 anu taruih. Ado kalau lah anu ko anu je lai. Iyo, nah, iko lah santiang, saudara ko. Nan anu tu nan dianuan. Ko lah anu, saudara ko. Alah, jadi mudah-mudahan dari anu dengan anu sampai ka anu. Salamo-lamo awak anu. Makasuik dari Allah dengan Allah, salamo-lamo kito dengan la ilaha. Sebagaimana sabuik dek tuanku tadi, "Man kana akhiru kalam bi kalimatin la ilaha illallah, dakhalal jannah." Barang siapo nan akhir kalimahnyo la ilaha illallah atau Allah, mako masuak ka saru. Wak aja-aja jak kini 70.000 wak zikir sudah bakurah, iyo kan? Sudah kurah 70.000, dah agiah batu tujuah ka Buya, pamito itu nan kurang tujuah, la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Demikianlah dunsanak kasadonyo, lah kito samo dangakan, lah samo kito caliak. Silahkan dunsanak bapandapek, silahkan dunsanak mambari komentar. Tarimo kasih ateh sagalo paratiannyo, mohon maaf ateh sagalo kakurangannyo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.